Бур лун. Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева и талун гӧсть — тайӧ психолог-тренер Надежда Сидоренко. Бур лун, Надежда. Бур лун. Медводз аттьӧ, мый локтінныд. Тіянлы тоже аттьӧ, мый коринныд талун. Психолог-тренер. Вайӧ телевизор видзӧдысьяслы гӧгӧрвоӧдам, мыйӧн торъялӧ, да, шуам, психолог, психолог-тренер. Мый тайӧ тренер кывйыс, вот, мый йылысь висьталӧ? Ну, психологыс уджалӧ отдельнӧй морткӧд, индивидуальнӧ. Вот, а тренерыс уджалӧ целӧй группакӧд. Вот сійӧн отличайтчӧ ӧта-мӧдыскӧд. Ті, артмӧ, уджаланныд некымын морткӧд сразу? Да. Группакӧд? Группакӧд уджала, да. Но ті уджаланныд аньяскӧд? Ме уджала аньяскӧд. Вот. Аньяскӧд уджала, ну, потому что меным кажитчӧ, кстати, вот ті юаланныд, да, аньяскӧд. И вопрос зэв уна меным тоже юасьӧны, мыйла пӧ только аньяскӧд уджалан, мыйла пӧ тоже мужичӧйяскӧд он уджала. Вот. И тоже заводитӧ сійӧ йылысь задумывайтчыны. Ну и мыйла уджала, потому что, во-первых, ачым ань. И меным кажитчӧ аньяскӧд уджавны. Вот. И аслам мен тоже кутшӧмкӧ опыт. Вот. И мен кажитчӧ делитчыны. И кор аньяскӧд ме уджала, ачымӧс ёнджыка быттьӧкӧ тоже наяскӧд тӧдмала. Вот. И сійӧн вот ёнджыка аньяскӧд уджала. А мыйлакӧ вот ёнджыка юасьӧны, мыйла пӧ вот аньяскӧд, да, уджалан. И ӧні думайта, вот тоже гижа программаяс ачым. Вот. И всё-таки тоже думысь думайта нуӧдны и мужичӧйяслы тоже сэтшӧм жӧ программаяс. Вот. Неважӧн на нуӧді тоже неыджыд тренинг библиотекаын. И тоже публикуйтісны афиша, тема аньяслы быттьӧкӧ менам программаыс вӧлі гижӧма, но позьӧ и мужичӧйлы тоже локны. Вот. Но сідзи артмис, мый вӧліны аньяс, и ӧти мужичӧй локтіс. Вот, и быттьӧкӧ олӧмыс уже шуӧны, ну вот пӧ тоже и мужичӧйяслы программаяс. Вот и ӧні как раз гижа тоже. Тоже быттьӧкӧ сэтшӧм появитчис менам желание. Мен кажитчӧ, мужичӧйяс сьӧкыдджык кыскӧны татшӧмтор вылас. Аньяс найӧ, ну, шуны кӧ, ёнджыка любознательнӧйӧсь ли мый, налы окота мыйкӧ пыр выльторсӧ тӧдмавны, и найӧ кокниа мунӧны выльтор вылас. Мужичӧйяс найӧ сьӧкыдджыка, налы колӧ медводз видзӧдлыны боксяньыс, да, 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 да. Сёйысь думыштлыны, мунны, не мунны, да. И сэсся решитны, мый оз ков. Да, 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 да. Но всё равно быттьӧкӧ вот интересыс тоже эм, локтӧны тоже вот, опытыс эм тоже. И тоже согласитча тіянлы, да, мый мужичӧйяс сперва видзӧдласны сёйысь, локны, не локны, да, ведь. Вот. А тіян листбок вылын ӧтуввезйын гижӧма: «Отсала гӧгӧрвоны сьӧкыдлунъяслысь пыді помкасӧ». Ӧні тайӧ зэв моднӧ, да, шуӧны став психологыс, мый став сьӧкыдлуныс миян олӧмын, став мытшӧдыс тайӧ челядьдырсянь петӧ. Мыйкӧ сэн бать-мамкӧд эз сідз вӧв, нӧшта мыйкӧ. Кыдзи групповӧй, да, занятие вылын аньяскӧд, кыдзи ті уджаланныд, кыдзи петкӧданныд вот та пыді помкасӧ сьӧкыдлуныслысь? Та кутшӧмкӧ практикаяс, ог тӧд мый, тестъяс, мый тайӧ татшӧмыс? Ну, сьӧкыд помкаяснас локтӧны асьныс, но локтӧны, да, кодлӧнкӧ олӧмыс оз артмы, кодлӧнкӧ мыйкӧ уджалӧны, да, постоянно кутшӧмкӧ внутренньӧй быттьӧкӧ сьӧкыд татӧн. Вот. И татӧн вот и ми заводитам разберитны, мыйын причинаыс сьӧкыдлуныслӧн, да, мыйла оз артмы олӧмыс кӧнкӧ кутшӧмкӧ сфераын. Вот. И татӧн вот как раз мортыс заводитӧ аддзыны причинасӧ, мыйын, мыйла сэтшӧмторйыс артмӧ сылӧн олӧмас. Вот. И, но, аддзӧны, помкасӧ аддзасны, и сэсся водзӧ мый, водзӧ кыдзкӧ вежсьӧ олӧмыс мортыслӧн? Ну да, кор найӧ заводитӧны понимайтны, мыйын причинаыс. Вот. И найӧ уже заводитӧны аддзыны, и, соответственно, заводитӧны шагайтны, мыйкӧ вӧчны, да. Но помкаыс челядьдырас? А? Помкаыс челядьдырас? Кытысь локтіс, имеется в виду, да, кытысь. Ну вот, например, ми вот олам, да, быдмам. Вот, и видзӧдам век, ыджыд миян воспитывайтӧны, да, ми воспитывайтчам, мам-бать воспитывайтӧны, сэсся школаын воспитывайтӧны, сэсся поступитам институтӧ, век шуӧны, тэныд татшӧм колӧ лоны, тэныд колӧ зарабатывайтны, тэныд колӧ семья создавайтны, да, и мортыс быттьӧкӧ дугдӧ асьсӧ кывны. Вот, и сьӧлӧмсӧ асьсӧ дугдӧ кывны. И быттьӧкӧ мортыс вошӧ татӧн. Вот. И татӧн, если кӧ татӧн внутренний конфликтыс эм, соответственно, и олӧмыс сійӧ сьӧкыдлунсӧ кутас петкӧдны быдлаын. Вот. И вот татӧн и получается, мортыс понимайтӧ, мый колӧ ас туйӧн мунны, асьтӧ тӧдмавны колӧ. Вот. И татӧн, кор кажитчӧ мортыслы, коді сійӧ, да, тӧдмалӧ, кутшӧм сылӧн способность, дар, вот, мый сійӧ вермӧ вӧчны, кыдзи отсавны вермӧ йӧзыслы. Вот. И сэки татӧн лоӧ сьӧлӧмыслы кокньыд, и, соответственно, и олӧмыс нуӧ быттьӧкӧ, и олӧмас тоже ставыс, кыдз шунысӧ, гармонизируйтчӧ. Но кыдз сэн аддзыны асьтӧ, да, гӧгӧрвоны, вот ті шуанныд, мый ӧтияс висьталӧны, ӧтикӧс тэн колӧ лоны сэтшӧмӧн, да, сэні колӧ образование, медым вӧлі тэнад удж бур вӧлі, медым тэ сэні, ог тӧд, петін верӧс сайӧ, сэні чужтін кага, нӧшта мыйкӧ, тэн колӧ лоны сэтшӧмӧн, кутшӧмӧн тшӧктӧ тэныд обществоыс, да? Да, да, да. Социумыс, да? А мортыслы, гашкӧ, колӧ мӧдтор, и бӧрыннас сійӧ шуӧны, ну, эгоист. Да, да, да. Сӧмын думайтчӧ. Да, да. Кыдзи лоны, медым тэнад вӧлі аслад пытшкӧсад вӧлі ставыс бур, асьтӧ бура кылін, но не лоны эгоистӧн? Ну, ме вот висьтала, кыдзи ме тадзи ас туйӧн, да, кыдзи ме волі, менам вӧлі оз тоже артмы олӧмыс, сьӧкыд вӧлі сьӧлӧм вылын. Вот. И сійӧ вот менӧ быттьӧкӧ туйдіс сьӧкыдлуныс, туйдіс тӧдмавны, а мый происходитӧ, да, вот. И ме заводиті интересуйтчыны, вот. И кор менам появитчис интерес, вот, кыдзи миян институтын вӧлі шуӧны, тӧдмалысь появитчас и тӧдысь локтас, коді кутас туйдыны туйтӧ тэнсьыд, да, вот. Вот, и сідзи и лои. Вот. И, значит, заводиті ставсӧ сійӧ тӧдмавны и практикуйта олӧмын, и потихонечку ачымӧс тӧдмавны куті, ӧні быдсяма техникаыс эм. Вот, коді как раз бергӧдӧ асьтӧ, да, заводитан кывны современнӧй техникаяс, например, медитацияяс, да, вот, йога ӧні тоже зэв современнӧй техникаяс, вот. Вот. И сідзи вот заводиті ме кывны ачымӧс потихонечку. Вот. А мый вот вӧчны мортыслы, сійӧ, ог тӧд, шуам, техника отсӧгӧн, методика отсӧгӧн тӧдмалас асьсӧ, дзик выль ног восьтас, и мый сэсся сылы вӧчны тайӧ тӧдӧмлунъяснас? Ну, например, оліс, эз чайт весиг нинӧм. Ну вот, например, мыйкӧ вӧчны, и кор мыйкӧ ми вӧчам, асьнымӧс тӧдмалам, да, вот. Вот, и, значит, кутшӧмкӧ опыт приобретайтчӧ, и уже тӧдан нин, кыдзи дальше мунны. Вот, сідзи и мунны. Вот шуӧны, да, ну, тайӧ, дерт, гашкӧ, шмоньсорӧн шуӧмыс ли мый, ӧнія кадӧ, бӧръя кадас, мый мортыс заводитӧ асьсӧ зэв ёна, кыдз сійӧ, туявны ли мый, шуӧны, тайӧ самокопаниеӧн, да, занимайтчыны, сы вӧсна мый сылӧн зэв уна лоис кадыс. Шуам, миян сэні мамъяслӧн, бабъяслӧн, прабабъяслӧн кадыс эз вӧв тайӧс, эм тайӧ весиг сэтшӧм анекдот, да, бабыслы Анна Каренина йылысь висьталасны, сійӧ шуӧ, мӧс эськӧ сылӧ, а бурджык кыкӧс. Эз вӧв кадыс. Да, мортыслӧн луныс вӧлі сэні быд минут, сійӧ мыйкӧ вӧчис, сылӧн вӧлі удж, сылӧн вӧлі челядь, сылӧн вӧлі сэні хозяйство, мӧс, нӧшта мыйкӧ. Некор думайтчыны, мый тэнад сэні пытшкас. Ӧні мортыслӧн зэв уна кадыс, эмӧсь машинка стиральнӧй, сэні ваыс локтӧ керкаас, нӧшта мыйкӧ, эм ёна уна кадыс, и сійӧ заводитӧ асьсӧ ачыс сёйны пытшкӧссяньыс. Ну, а вопросыс кутшӧм? Ну, тадзи тайӧ. Либӧ кутшӧм видзӧдлас та вылӧ психологъяслӧн? Ну вот, как раз вот мортыс асьсӧ и тӧдмалӧ, унджык кадыс, наверно, ась вылас ӧні действительно, то есть асьсӧ тӧдмалӧ и пробуйтӧ быдлаын. Вот, кутшӧмкӧ, например, если кӧ кӧсйӧ кутшӧмкӧ, ну, например, мыйкӧ кӧ кажитчӧ мортыслы, да, оз повны, например, да, а мунны вӧчны сійӧ, да. Например, мортыс кӧсйӧ чужӧмсяньыс кысьыны велӧдчыны, там, бура кысьыны, йӧзыслы отсавны мыйӧнкӧ, делитчыны, например, да. Вот. И сійӧ заводитӧ сійӧн вӧчны, соответственно, йӧзсӧ велӧдны сідзи жӧ, да, передайтны талантсӧ, например, ассьыс да мый да, вот. Но тайӧ сэтшӧм, шуам, универсальнӧй, да, мыйкӧ рецептыс абу. Абу, конечно, да, сы вӧсна мый ӧні, ну вот, зэв сэтшӧм моднӧ, да, коучъяс, нӧшта мыйкӧ, неважӧн на мыйкӧ сёрнитім уджъёртъяскӧд та йылысь, и унаысь кылан тэ, мый шуӧны, тэн колӧ мунны удж вылысь, сэні наймысь, да, сідз шусяна, ас вылӧ уджавны, заводитны сэні, ог тӧд, тэ кутан миллионъяс зарабатывайтны, и тайӧ быттьӧ кутшӧмкӧ универсальнӧй совет ставыслы. Мортыс быдӧн торъялӧ, да? Да. Кодкӧ вермӧ ас вылас уджавны, да, кодкӧ оз вермы. Кужӧ ассьыс кадсӧ, ну, видзны кыдзкӧ сідз, медым сылӧн вӧлі пыр пӧльза вылӧ. Кодкӧ оз куж. Кодкӧлы бурджык наймын уджавны, сы вӧсна мый сылы кокньыджык вӧчны кутшӧмкӧ заданиеяс, да? Да, да. Кодкӧлы аслыс. Да. Кыдз гӧгӧрвоанныд, кодлы мый лӧсялӧ, кор мортыс локтӧ, висьталӧ, вот ме ог вермы ачымӧс аддзыны? Ну вот ачыс вот кыдзкӧ мортыс гӧгӧрвоӧ сэсся. Вот. Ме, например, тоже сідзи жӧ, сійӧ меным кыдзи отсалісны йӧз, например, коді тӧдӧ уже, сійӧ талантнас обладайтӧ, кыдзи, ог кыдзи коминас сідзи шунысӧ. Вот. Кодлӧн эм сійӧ качествоыс. Вот ме, например, сійӧ йӧзыскӧд и сёрнита, да, велӧдча налысь. Вот, например, вот эм морт, коді как раз кужӧ, например, распределяйтны кад, да, уже сылӧн сійӧ талант. И ме, например, сылысь юася, кыдзи тэ вот, например, вӧчан, да. И вот как раз татӧн группӧвӧй уджас быдӧн велӧдчӧны ӧта-мӧдыслысь, да, ӧта-мӧдыслысь, кодлӧнкӧ кутшӧмкӧ татшӧм талант эм, да, кодкӧ кужӧ как раз распределяйтны лун, а кодкӧ ещӧ мыйӧнкӧ кужӧ. И вот мый татӧн ӧта-мӧдыслысь велӧдчӧны сідзи тоже. Артмӧ, мортыс локтӧ кутшӧмкӧ аслас мытшӧдӧн. Да. А артмӧ помас, мый сійӧ нӧшта на и велӧдӧ кодӧскӧ. Да, кодӧскӧ ещӧ и велӧдӧ. И ачыс велӧдчӧ, и кодӧскӧ ещӧ велӧдӧ. Ме тай тоже шуа, ме тоже, мыйла мен кажитчӧ тоже нуӧдны аньяслы, потому что ме ачым тоже велӧдча. Вот. Интересно. Да, методикаяс йылысь сёрнитім, и сідз шусяна МАК, метафорическӧй ассоциативнӧй картаяс, да, та йылысь окота сёрнитыштны, сы вӧсна мый унаӧн чайтӧны, мый та кутшӧмкӧ гадание, ли мый, но миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, та бӧрын сёрнитам. Да. Кольччӧй миянкӧд, гижӧй юалӧмъяс. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, «Ми тані олам» уджтас и сёрнита психолог-тренер Надежда Сидоренкокӧд. Заводитім сёрнитны сы йылысь, мый эмӧсь торъя методикаяс, да, и сідз шусяна МАК картаяс, ассоциативнӧй, метафорическӧй ассоциативнӧй картаяс, и унаӧн чайтӧны, мый тайӧ кутшӧмкӧ гадание. Сы вӧсна мый мортыс кыскӧ картасӧ, кӧні мыйкӧ серпасалӧма, и тайӧ серпас сертиыс сылы мый колӧ тӧдмавны. Ну, тайӧ абу гадание на самом деле. Вот. Тайӧ ӧні инструмент психологический, зэв современнӧй тоже, быдлаын тоже применяйтӧны. Вот. И мыйӧн татӧн тоже бур, мый зэв бур инструмент. Вот. Кор, например, мортыслӧн кутшӧмкӧ эм вопрос, да, вот, сійӧ босьтӧ карта, и карта сертиыс позьӧ тӧдмавны, аддзыны ӧтвет аслыд. Ачыс мортыс аддзӧ аслыс вылӧ ӧтвет. Мый, например, кутшӧм колӧ действие вӧчны, да, шаг вӧчны, медым решитчис сылӧн вопросыс сійӧ. То есть татӧн оз психологыс висьтав, мый тэн колӧ вӧчны, да, вот, оз туйдӧ, кытчӧ колӧ мунны, а ачыс мортыс аддзӧ, мый сылы колӧ, например, да, вӧчны, медым вопросыс решитчас сылӧн. Но тайӧ, буракӧ, методикаыс тайӧ кутшӧмкӧ отсасяна, да, методика? Отсасяна, да. Да? Сы вӧсна мый позьӧ любӧй серпас дорӧ матыстчыны, мый ме та йылысь думайта серпас йывсьыс. Татӧн колӧ просто тӧдны именно вот вопросъяс, да, медым кужис мортыс тоже аслыс ответитны, да. И специально. Артмӧ, психологыс сетӧ юалӧмъяс. Да, юалӧмъяс сетӧ. И мый мортыс, да, тайӧ вочавидзӧ уже тайӧ серпас сертиыс. Да, серпас сертиыс уже вочавидзӧ. Интересно, артмӧ, ӧти серпас вылӧ быдӧн вочавидзӧ дзик разнӧя? Да, дзик разнӧя, да. Быдӧн ми ставыс разнӧйӧсь, да. И, соответственно, ачыс мортыс ачыс вылӧ, ачыс мыйкӧ аддзӧ тоже. Сійӧ жӧ, буракӧ, вӧтъяс, да? Кор мортыс вӧталӧ, эмӧсь тайӧ сідз шусяна сонникъяс, да? Да. И быд сонникын гижӧма, мый тайӧ, ну, вӧталіс сэні чери йылысь, да, пыр шуӧны, мый чериыс тайӧ лёк водзын, ли кутшӧмкӧ сплетня, мыйкӧ лёктор тэ йывсьыд кодкӧ висьталас, да, и тайӧ, ог тӧд, тайӧ, буракӧ, мирын сідз лыддьӧны, мый чериыс. Но ме тай сідзи тай жӧ думайта, сійӧ просто думыштлӧмаӧсь сідзи, сэсся вот ми быттьӧкӧ сідзи веритам, а мый вылӧ веритам, сідзи и лоӧ. Вот. А татӧн неуныштӧ мӧдджык, да, татӧн мортыс ачыс уже нин аддзӧ кыдзкӧ вот ответ аслыс вылӧ. А вот, да, интуиция, сідз шуам. Сьӧлӧмӧн кылӧм. Вот ті шуанныд, мый интуициясӧ мортыс вермӧ ас пытшкас, ог тӧд, кыдзкӧ лыддьыны, расшифруйтны, то есть мый миян, ог тӧд, пытшкӧсным, ловным, мый йылысь миян сійӧ висьталӧ. И ті шуанныд, мый позьӧ велӧдчыны тайӧс гӧгӧрвоны. Позьӧ велӧдчыны, позьӧ заводитны кывны, наверное, сідзи пӧ, сідзи шуам, потому что интуиция ставыслӧн эм. Вот. И мортыс заводитӧ кывны сэки, кор сійӧ асьсӧ заводитӧ в первую очередь кывны. И ас туйӧн мунӧ как раз. Вот сідзи, например, кыдзи мен шулісны, кодӧн колӧ лоны, да, вот. А именно ас туйӧн, кор мортыс пробуйтӧ, вот, например, ме видзӧдлыны кӧ челядь вылӧ миян, да, вот эм челядь, кодъяс мыйкӧ пробуйтӧны олӧмас. Менам дзоляджык пи неважӧн на пост тоже гижлі. Ме век велӧдча сылысь тоже ачым. Вот. И сійӧ ӧти кружок вылӧ ветлас, пробуйтас, татӧн мыйкӧ босьтас, сэсся мӧд кружок вылӧ ветлас, и татӧн мыйкӧ босьтас, и быттьӧкӧ сьӧлӧмас сідзи век велӧдчӧ, мунӧ. И уже тӧдӧ нин, мый сылы по душе быттьӧкӧ, да, вот. А мый вот озджык, да, и сідзи вот мунӧ. И кор мортыс как раз сьӧлӧмсӧ ассьыс кылӧ, Вот, и татӧн спокойнӧ, радостнӧ. Вот, сэки сійӧ воссьыны заводитчӧ. И олӧмыс быттьӧкӧ ачыс нуӧдӧ сэсся. Вот. Но а кыдз сійӧс, ну, ог тӧд, велавны гӧгӧрвонысӧ? Кыдз, сы вӧсна мый вот ті шуанныд, мый сэн интуиция, да, сьӧлӧмын кылӧм, сійӧ вермӧ петкӧдчыны дзик быд ногӧн, тайӧ вӧтъяс, вӧталӧ мыйкӧ мортыс, тайӧ кутшӧмкӧ, ог тӧд, асьсӧ кылӧ, тайӧ кутшӧмкӧ сідз шусяна мойвиӧм, да, удача, сійӧ совпадениеяс, да, шуӧны тайӧ сэні, кор мортыслы, ог тӧд, ӧткодь лыдпасъяс паныдасьны заводитчӧны, мыйкӧ йылысь тэныд, ог тӧд, мый вселеннӧйыс ли мый сэн шуӧны. Да, тэныд мыйкӧ йылысь сійӧ кӧсйӧ висьтавны. Но кыдз гӧгӧрвоны? Мый кӧсйӧны, да. Гӧгӧрвоны. Ме век шуа, вот, первойыс мый локтӧ, вот. Юрӧ. Да, и сійӧ ставыс век вернӧйыс. А сэсся бӧрынджык уже быттьӧкӧ заводитан сомневайтчыны, а колӧ, оз ков. Вот. И сэтӧн уже мӧд уже подключайтчӧ, мый сійӧ шусьынысӧ. Вот. Самӧй первойыс мый локтӧ, и быттьӧкӧ татӧн сьӧлӧмыд быттьӧкӧ шуӧ «да». Вот, сійӧ интуиция, и сійӧ. Ну вот как Кыдз шуӧны, медводдза впечатление. Да, первое впечатление, да, коді мый локтӧ. Но сійӧ вот мортыс кывны кутас, кор как раз ачсӧ кутас тӧдмавны, изучайтны, вот, ас туйӧн кутас мунны. А артмӧ, ас бӧрсяд колӧ видзӧдны. Да, ну, то есть тӧдмавны асьтӧ, например, да, кутшӧм ме татӧн ме, тӧдны ассьыд сильнӧй и слабӧй сторонасӧ, да. Кытӧн мен колӧ, например, быдмыштны на, кытӧн колӧ велӧдчыны, например. Мый дневник, гашкӧ, колӧ нуӧдны ли, мый гижыштавны? Ну да, тоже гижыштавны. Ме, например, менам эм сэтшӧм опыт, например, ме лун тырӧн мыйкӧ вӧча, и лун помнас век гижыштала, мый ме талун вӧчи, а мый артмис, а мый эз артмы. А вот. А мыйӧн, кӧні уджыштны ещӧ колӧ, да, кытчӧ мыйкӧ содтыштны колӧ мыйкӧ, да, вот. Сідзи. И сідзи вот мунӧмӧн ас туйӧн мортыс и олӧмыс быттьӧкӧ ачыс кутас нуӧдны. Кыдзкӧ вот сідзи артмӧ. Юрӧ ӧні воис, ӧні зэв ёна шуӧны, мый колӧ лоны пыр, ну, благодарнӧйӧн ли мый. Да, аттьӧ. Да, да. Вот сійӧ кыдз вот психология боксянь, шуӧны тай, лун помас тэ вӧчан кутшӧмкӧ кывкӧртӧдъяс, гижин весиг, гашкӧ, мый тэнад артмис, эз артмы, и пыр колӧ шуны аттьӧ. Аслыд, да. Аслыд, да. Лоӧмторйыслы, да, матыссаясыдлы. Да, сійӧ тоже, вот, например, ме, например, мыйкӧ кӧ вӧча, и аслым тоже и аттьӧ висьтала, и кодлыкӧ тоже висьтала аттьӧ. Вот, и сідзи быд лун сідзи кӧ олӧмӧн, соответственно, и татӧн лоӧ гармония, кыдз шуасны, мир, рад лоӧ, и сідзи и воссьӧ сійӧ ас природаыс быттьӧкӧ, и природаыс ачыс кутас нуны. А миян эм юалӧм, Александр Чувьюров, гашкӧ, шудсӧ медым аддзыны, колӧ кывзыны ловтӧ, душатӧ, а не йӧршитны пемыд пельӧсӧ. Да, да. Ну, сьӧлӧмтӧ ассьыд колӧ кывзыны. Вот, код, мый радуйтӧ тэнӧ, да, мый кажитчӧ олӧмас, например, сійӧ вӧчны. А кыдз лоны, вот тэныд кажитчӧ тайӧ, а матыссаясыдлы мӧдтор, и сэні медым эз вӧв некутшӧм кутшӧмкӧ, да, мытшӧд, конфликт медым эз вӧв. Кывзыны ёнджыка колӧ асьтӧ либӧ... Конечно, асьтӧ колӧ кывзыны, да. А найӧ кӧ тэнсьыд оз, но, ог тӧд, оз принимайтны. Ну вот, например, шуны, вот мен тайӧ кажитчӧ, ме тэнӧ понимайта, мый вот тэныд кажитчӧ, вот меным тайӧ кажитчӧ, ме тайӧ туйнас муна. Вот. И, конечно, эм сэтшӧм торйыс. Вот, но ме всё-таки думайта, мый колӧ ассьыд сьӧлӧмтӧ кывзыны. Вот. Эм сэтшӧм нималана психологлӧн, коді шуӧ, ну вот эм сэтшӧм шуӧм, мый морт, матысса йӧз костын, шуам, мужичӧй да нывбаба костын, тайӧ отношениеыс, ӧтлаын олӧмыс — тайӧ удж. удж, кор пыр ӧтикыс мыйкӧ уступайтӧ мӧдыслы. И вот сійӧ психологыс шуӧ, мый немтӧ кӧ кутан уступайтны, тэнад сійӧ помасяс инфарктӧн. Колӧ кужны кывны мӧд мортсӧ тоже. И асьтӧ, в первую очередь, асьтӧ кывны. Если асьтӧ кӧ кылан, мӧд мортыс тоже кылӧ. Вот. И сёрнитны колӧ тоже кужны, например, да. Вот, висьтавны, вот менам, и, например, сійӧс тоже аддзыны, сылысь, кутшӧм сылӧн, например, тоже кажитчӧ, мый сылы, да. Вот. И тоже мортыслы сетны занимайтчыны сійӧ торнас, мый сылы кажитчӧ. Вот, мый сылы сьӧлӧмыслы матынджык. Вот ті та йылысь сёрнитанныд аньяскӧд асланыд занятиеясын, паныдасьӧмъяс вылын. И найӧ мунӧны гортаныс, и мӧдысь кор локтӧны, найӧ мый висьталӧны, мый вежсьӧ? Налы удайтчӧ кыдзкӧ тайӧс пыртны олӧмас? Да, да. Ну, во-первых, асьныс вежсьӧны. Вот, асьныс тӧдмалӧны ёнджыка асьнысӧ, появляйтчӧ, например, кутшӧмкӧ интерес аскӧдыс. Вот, заводитӧны занимайтчыны, мыйӧн налы кажитчӧ. Вот. Сэсся пыдуяс рад лоӧ. И сэсся кор ставыс ведь аньысь тоже мунӧ, да, кутшӧм аньыслӧн состояниеыс, сійӧ жӧ сійӧ состояниеыс передайтчӧ и семьяыслы, например, да. И сэсся и семьяыслы тоже интересно лоӧ, и тоже отношениеыс меняйтчӧ налӧн. Бара коньӧр аньлы ставсӧ пельпом вылас пӧктім. Вот. Но сійӧ быттьӧкӧ сідзи ачыс мунӧ. Вот аньыс ачыс рад сэсся лоӧ, и ставыс быттьӧкӧ сэтӧні тоже сувтӧ ас местаӧ. Вот. Ну и тоже сэсся, вот, например, аддзӧны асьсӧ, заводитӧны тӧдмавны асьсӧ да, уджӧ тоже аддзӧны ас удж кутшӧмкӧ, коді налы кажитчӧ. Вот. Но, Надежда, миян кадыс помасис, эфирыс помасьӧ. Ме эськӧ кӧсйи татшӧм кывкӧртӧд вӧчны, да, медым, наверно, тайӧ ставыс лоис, медводз колӧ заводитны радейтны асьтӧ. Радейтны асьтӧ, да, да. Да, сэки ставыс, гашкӧ, и артмас. Сэки ставыс артмас, да. Аттьӧ, Надежда. Да, аттьӧ тіянлы, корӧмсьыныд. Да. А телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті психолог-тренер Надежда Сидоренкокӧд. Аски тайӧ жӧ кадӧ Анастасия Михайлова паныдасяс студияын сьылысьяскӧд. Став бурсӧ. Видзӧй асьнытӧ.